Code ini cara untuk menyembunyikan aplikasi dan game di HP Vivo. Jadi langsung saja berikut caranya. Buka pengaturan. Dari pengaturan, cari menu yang namanya keamanan. Di sini ada menu privasi dan penyandian aplikasi. Nanti kalian buat sandi privasinya. Ini bisa pilih opsi kata sandi dan ada pakai pin dan pakai pola. Saya akan pakai pola. Jadi konfirmasi dengan pola yang sama. Kemudian ini jawab pertanyaan keamanan supaya kita bisa mereset kalau lupa sandi. Jadi jawab, pilih selesai dan pilih penyembunyian aplikasi dan lihat aplikasi tersembunyi dengan ketuk dua jari, dengan usap ke atas dua jari. Jadi aktifkan ini, aktifkan yang ini, kemudian baru sembunyikan. Misalnya yang ini. Nah, kalau sudah, kalian bisa usap dua jari, masukkan sandi privasi, dan terlihat aplikasi tersembunyi. Kalau untuk menyembunyikan dari tempat yang tadi, yang pertama. Jadi silakan dicoba.